atas kasiapan. Siksidul utang belo ke state dan council ke long ke. Siksidul e koma member lo. Karbiaron bari ma member ke long ke. Tang be karbiaron bari ma to pan kardom. Awas saya dan to pulau pinili tum kacing online. CM Sar Dr. Miran Rokhan. Ake hai. Kan pong pen nang deng dum dak lo. Alang ni kamat ha meeting lo. Lak kisiamu arat nang parunok di. Ike ike akam noi tumbong kira nang. Tame la nida sosial kurusa pada don meka salar aron beri khan itunche problem lo halaga timidita kata jume sen alamda itu akan panda kan ai roma lo ka body kote CM sa Dr. Miran Rokhan ka body kali maga landi ana ni pharma itu rita pongcha de pi CM sa Dr. Miran nai lason ke tek sera bang la sola kuna cha ke cha bang pai tingena ne kai kira chirap chitu du poma jadi tuh langoy karbian ni mana? Kekesian nang sengo awan aku tuh masuk aja si mai tuban bori lo. Jadi tuh apa? Anak song ada nang keseng. Kama tinan pen karbian ni kerai kobia para song nang sengo. 2013 nang sengo. 2007 nang sengo. Laso plan nang sengo lo kita komen lo tele dunun tangkalong hekse kita me pini kalbi kurusa tinggu mamanya bangke asam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ban tingkidun lo lakke atuninga nam elo tomali bahage kekesi along habar mai sengkam sidong lo komputer nam nong lo chia nam nong lo nai tungke ban hata nong gala pen tia buru asona ba sai dulu kanela ke polo kalbi kurusa tinggu mai tungke ahokap anamani pen tingki the katung pena posi anam tanang deng dulu kali malah di nasi aku nona bangke nona lak ke bang lelo jadi itu matumi office tani lang lelo atumi masih di office lang lo office along lelo non itu badia lo thapon lelo papas lelo ye office no so hidung conference ta dopo ipon pola kenai de surat si orang chong dia lang thapon tani itu lak ko itu lak ko ni badia thapon lelo kan hawara phans kame suri ke Ningkali silang pipi pon dia panta di tum ceparai pon elo anak perut. Ekesi sendiri kita. Nah itu mahabara panta suri tiap di pini nang pandakan lo. Jadi tum ekesi pen bang asam Minister Himanta Biswa Sharma kang hon pen nang pipon indigenous private fet dan kalsa atangka. Tapi CM sa Dr. Miran Rokhan pen nang kaboli piduna atangka bangke. Rara pan cetak dia pan purut dan cetak dia pan di tempat jinwai lo. Pandak tegang lo. Dah kekesi inglong kiri, inglong ke hai hawa ramai patame suri kep ni tu kapok kapok. Karena itu kata nongwar kan ada. Mau patpon bom pe, kuti isi dia pada lak kep pon pe. Kalau patah hilang jadi. Karena kan lak kep itu macam thak ni. Ani kekesi hawa ramai ke drop si kep tu se. Hawa ramai tu tinggal ni itu kekesi nam lo. Dan mana itu nongkan ke dulu tak tinggal. Tapi kalau itu kita ni bang lo. Kalau di kurusa di rumah mai ke dulu ke. Kopi ale lo kedui potang ke ale kedui ya bangke hitung ada masalah hura tangka hitung kena pes kilong ni na ko na paisa halal kai di guru sa chiro mai ke senge ale kopi phas nai ko te hemang ta chat ni hut ko na paisa long te kai di guru sa chiro mai ke senge dong ke la hut budget long te kai di guru sa chiro mai ke senge na ni lam di lampong gur war ka cuma tha ta ka siapa siksidul utang belo ke state dan council ke long ke siksidul e koma member lo karbiaron bari ma member ke long ke tang be karbiaron bari ma to pan kardom karbi karchu karbi kapi jo tang nim rokom sap pom prom long tang ka maha computer na palam sikek ni ni kima na pen ke ha la hino da ma mo business ni da ni nabi CM sa Dr. Miran Rokhan itu kaya curi di dalam lo sa kalau guru sa siro mayo si lak isiar muncul kan nagrab lo tapi ini tuh mana ini uang panggung ada kau pakai artikel si sini no pina itu mah pandai tekan lo artikel 25 freedom of religion artikel 25 26 27 28 nah itu lah nomor sini ko hormon ko not ada sini pon umat bang pini Jerusalem dan si dak inglong ke hayang kan alok ta bang chat man inglong pada itu no dak pen pini se medeng nan itu nda Jerusalem long ke wan bidama si don salbo ami bang lagi itu ta ha hojai tarong ke wan biduna longka ta bong tina idam tana hajima pura bong tina tong ni idam tana komasi long lip gini gelo komasi ko na ron sikit ko bang India constitution long sikit ko je dharmo ke nang tum thek botan te bang long pache thang dam long rim rim re bang upo Sampai tumpi ni kerja, kai bangte, kacini ni pernah jok, kerjong jok ni pernah jok, ha
Pak itu tuh mengerang kami pajak sih itu kenapa tuh Kristen itu. Kan ini nih woy, mula ani sige karbi akur ke nolata do bom lang hempusi paprang bom lang pasti mau ani sige aron beli sebang labi lah kini das ini lah cipikan jen. Sebang labi hai tu. Asal jutang tim nimlek, jutang cok nimlek. Nasi ani si sebang lap. Si non asal macam ni sa ni sige pangga kang lam pelak lah hello ahok pe tu. Kemana tu news tak? Kemana tu Facebook orang tahu nak ke Dubai, nak ke MLA election nak fancy, nak ke Ali job, nak ke CM tuliram orang hang BJP, akapang tangi fancy lah suap ke job tu. Indo tahai ni PSC tentang orang ini kita tu Facebook orang pun tak tahu. Jadi budaya dah lah pun. Mereka perlu jadi. Nak PSC dah cok, Kongres dah cok, BJP dah cok, Jat dah cok. Karya ni orang nanti job pun Nangka nim karpia bang pati itu nak so sarkar pen kilong dunia pan kusolora ho kuna hala bang itu citu duna kalima nanti nasi nang pivek po 100% lo sulit kia pandai kurusa konten long pivek po nakit kan isi budaya bang ke lalu je CM sa Dr. Tuliram Mohan training di lola an ba kurusa pan ke kusolora sa dikan kedam konten di lola an kusolora ke ini popo CM sa bana pulo Lan cota kali, nang komputer naik bu, nomor tu hal nang lelu kuat, nang komputer nang lelu kuat, mana perlu. Lan CM salah, lan iklan naik kuat kam naik kam dah cuma laptop hari komputer hari ekam jerom printing mesin सब jalan. Nang tu pada kalau nak tangkap lang ni bala lo, bang kep le bang koi le bang kami halah, foto biar nang komputer nang kuat, tapi imhan kita nang kuat, bang pada komputer kan esnya cek, juga soal macam ni juga kian tu. Direct online. Naso boy sake nek kurusa ramai lo nang ponti ko kalau kono tu nak bu jok lo ek to kata long le ni di long kana pijang ne na tu hana nang nang mana ta nang chuna phari si nang kan kata pijari ate paisa government ek to kata nang he kurusa ti lo mai kata ek to kata nang he komane tu prachar dai mati kuru ko hen ta amte phari si tikan ni bu nang ne ek to kata nang he ate mala ke chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma nangi PG Naga CM sa Dr. Tuliram Mohan nangi PG Kanda ni people of Poisa dah ada nang Poisa ke nang lo tapi hinia ang ba lo rong tharo isi along si rong ter PG kolam asila so tu tha ka ke dak is of rong pocket west of rong pocket la pasang si mata ate is west of pachitang nang ko iman asi ha puta rong pocket lo moha ya rong ke abani ki ro ko de Tapi kurusa anak panah bangga sedikit ini tu bangga ni, jangan lo, nak panah ni long lo. Kehanan beda skim tak lagi ni, pan set lo, lagi siam tahap. Kami thang pulau je, lah bangga nak long ni. Tapi isi alam itu dulu sulit ke, di kutik ke. Kalau kutik ke apa bangga, kalau di kurusa kilo mai ekonomi nak tak kali tu kali. Kalau kutik ke apa bangga, jadi tu kalau jaron beri mamu cinggu mamai, cepat doji ingkan set. Gari, motor, kecuk, kijun, lahai, lam, lun, tumu, kitab, lahai, kasapas, yamin, lutut, lahai, keslam, atansi, CM, Dr. Himanta Biswa Sarma ke pangkat ke kango, tapi hala lambu pula dong, hala dah itu madin dopo, kurusa tigro mai hem lun, bade care fall dopo, ada ke lode madin lo, ada ke kurusa madin lo, ada ke lokasi madin lo, kusia hem lun lokai. Ini laporan nak kapan lo kalau di kursa di rumah lo ke naik alo deh naik aku kursa cuma makan ke pio kena bangai alas lah recamnya kuagan jah lah sonda ni kamat hadu he dengar penipuan nah nenek jodak mai pilo mati KKCA om ke hai mai pilo gari lo ke tuan hei ke mana lagi grup kan khabong ko mati ni tu lah hai ta do ke non putih korong kan ni kamu gari Kongkulan gari lo rai di pemaki di toko jalan lama itu hancur deh. Nah, kuti khobang itu iklan ni bangke, anaman nanti donon cipote lah kuti khobang ke, dah iskal yang lo han arai kuti lo, tapi 40 iskal yang lo han arai kuti lo tak hitung.